Otter Studios. Amang'ana aya nomotindinde. Natigara modomo gwansi. Eh? Nonye inche timeti sinarusia amang'ana aria. Namobika iga. Gwancha. Kabisa. Yaani rora buna akonyekire gaki osoro na omochande Ki? Rora buna akonyekire Egasi bono. enkong'u gaki. Richara ne richara Richara ne yaani egore richara. kweri kweri. Nkwarora bono buna ebwatererete baby noche obwene. Baby kiama. Sangapi. Mm. Atachana tu. Kanda akong'uruka. Yuuu tiga nkobekere ebesa yago baba. Nagaturunga. Ng'a ebesa eywo orore ng'ake mpanchukere, Mm. inde mbire rahisi. Nare Gaki. narure. Aye. Nakobekere esimi yago iga. Aye. Eh. Nakoboa. Gwakorire egasi engiya Ng'ana aywo ochontebi. Congrats. Ng'ana eywo ochontebi aye. Ase naki yao. Ochontebi amang'ana aywo aye. Baba, tiga ng'ende gochia. Genda Eh? ase abana baye nani Eh? tarorane. Tororane. Sawa. Tokwane. Tontiga rende ontebe. Ase Inde mbire rahisi. Naye togenda ochie gwatora ande Ah. naende twakorire. Ah. Okomanyete buna ogwatora iga nakorwa. Nsike baba, buna nde iga. Okiri rende omo- Ngosikwa. Toyakorere. Tonyakorere ensa. Toganye amatoke. Aye baba. Abakorosa. Soro. Soro gaki orachande. Nilikuwa naomba tu masaa yako madogo alafu nizungumze nawe kidogo. Haya, mimi naitwa Hasani. Ah, Nimekuja kutafuta vocha hapa kweli duka lenu hapa, lakini sijapata vocha. Natafuta vocha ya 500 hamna. So sijui kama unajua duka lingine ambalo naweza nikapata. Kuna ingine huko mbele. Ah, huku niendako? Okay. Huku ndo nyumbani kwenu? Eh, Ah, Unajua mimi ni mgeni hapa, nimetoka kutoka Mombasa, mimi Mnyamwezi. Mwenye damu ya Kipogoro. Haya, natoka kule Morogoro. Mhm. sawa. Okay, sasa nilikuwa nauliza kama uh, naweza pata namba yako alafu tuongee baadaye. Ila labda unakuwa umekuwa mko mbio, alafu nikakuja hapa nikakusimamia, si unaona si fresh. Ningetaka kwamba kama ukaweza nipa namba yako tuongee baadaye. Sina simu. Eh, baba dada, usimaindi. Ai, Sina simu. ukweli una simu? Kama mtoto mkubwa unakosaje simu? Sina. Una simu kusema kweli. Afisa mtu akitaka kuongea nawe atakupataje vipi? Tutakutana tu siku nyingine. Tunaamini na kutasabia nyota. Anyway, sasa sijui lakini sasa fresh kama umesema tutakutana siku nyingine, panapo majaliwa. Ah, fresh. Wa. Barabara barari. Yaani omomura oyo ondiga moyo. Yaani omomura ki okondiga mondiga na egeswahili mpaka nakukieka. Bono rende oyo bwarari. Yaani narire moire. Oyo nere ngai aruete. Tororane. Ebinto buna ebi tata, abanto mbare omanyete bagocha bapima, alafu biarosia ebesa nabo okonyora kwagora nonya na esukari bono keringani inche nke nkenane. Aye ne chiuma chiane gwansa kobuna. Eki ngotuka kore? Aye echi nebinto biane nkoigete aa. Oo. Binkonye inche tingenareti koonia ebinto. Ah, sawa basi. Bigacha ase biarenge abwo. Okay. Birankonye ase gete. Bono gwatebire, ai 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 ai. Abanto ba bono, bakorora egento barora ne chibesa baroche. Naki bono mwabeire bamino. Mokoonia ebinto mokore. Pole. Igwakwanire inche namatoto nere nkere egasi. Eke negento kere egasi, eke negento kere egasi. Ke, naki keyoni. Mbuya more? Mbuya mbuya. Eh. Naki oo. Naki osoro? Mbuya karibu. Mbuyande. Ng'aki more? Mbuya tore karibu karibu. Aye inche tindi goisaransa. Otakora isaransa edageka eyemo. Bono gaki ning'isaranse, motagete ng'isaranse na Ogoterania ore amang'ana ote inche na omobisa. Ah, Omobisa. omobisa momura one, oyondi. Naki ase? Mbuya. Gwatoma omwana ndange. Inche natoma norangereria. Naki ogendererete? Aye naki oroche ng'enderere? Tinkoboreti ase obobe, Mbuya ande. naende tinkorangereti ase obobe, yaya. Amang'ana naro aa nataka tokwane, make igo. Omanyete intwe tweka tore babere onye omochie oyo buna abaiseke. Intwe tweka. Intwe tore buna abaiseke intwe tweka tore babere omochie oyo. Narapimire egento eke iga, gose notaboboke tori gotaboboka. Gose ogotenenia amang'ana otato otoroe otoerere enkoro yao. Tokwane, togayane amang'ana. Ore aria sukuru tindi gochia nancherwa goisaransa, tari nka ndanyare goisaransa. Osoro! Eh, ng'aki bono moigwete? Eh, nkobatebia inde ng'aki mogochia mwaminyokera amang'ana mwenda ng'ora ng'ora, chiira komosi. Eh, mogusia agateba ng'a itongo nogaya, itongo mochochi. Eki kiandete aa ritang'ani, inche ntagete mong'e chibesa chiane, obuya bwane bwonsi pi nabakoreire ekenyoro eke, sana sana omochie oyo kobaakanera amatanga egetabu giacha nagoakanera osoro. Bono buna ekero ochagete kondama gose Tokoeresana. Sawa, Ntagete lakini gogotebia. tobeka korama ororo. Tintageti gokorama ase ki bono nakorangeria nkorame gose nakorangeria tokwane. Bono bono nkoigwete. Ntagete toramane, nakorangeria tokwane buna abana abamo. Amang'ana ogoeta ntagotokonya. Eeh, ero ye ero yeso ehe. Bono, oroche oyondi ominto buna are, okona kominyokia kwamboka rioka rioka. Oroche ase ore omino buna are. Oyondi ominto omaete nonya ki nkonde iga igo nkomopima iga naombia ebinto ebi ng'a ase eng'encho nimbwate abana ase taiyo ngokora ki? Bono, ase oyondi ominto omanyete na omonto obwate endamwamu sana. Omuse, nagoakanere, chinyomba nibere obwate, enyomba ene nasabwe ebesa, na enke nasabwe ebesa. Naende moika mwanchane. Omanyete ki ebiogokwana lakini oyo. Osoro baka aye ngokwana ore. Omanyete ki ebi bono ogotebia tata ng'a oiranerigwe chibesa. Onye ninche oigwerete obobe togontebia? Naende kwanza naende nagotebia ng'a akaneri chibesa. Bono ontebi tontebi igo toika chiakanwa omoaka. Aye tiga toteme. Eh? Aye. Tiga egosori. Aye. Kwana kong'akana chinagokineria ngakobokora nobwabere. Eh. Aye. Omura oyo. Omonto Giakorire. onsabe onsabe chibesa ng'o- Nanya gokoboria ng'aki chibesa chi chire iga. Yaani nabo ase orakong'aina mpaka Osoro gaki omwana omose. ere ogontebereria ng'aki bono kwaba. In short. Kata naye omomura omonene. In short, amatanga ye principal Nyaura secondary, mochieti nkagenda ngaakana 1000. Chibesa echio mombekere koboko ntararwa. Amatanga ya Engineer Onderi, may his soul rest in peace, my very good friend, ngaakana elfu mbili, chibesa echi mong'iraneri. Amatanga y'omomura ogwete egesima moino ase orotochieti. Tinki ekio ogoteba tata ng'a tinchieti. Bono nainche otagete ng'ende amatanga amake? Ekero Paulo ba agwete egari gose mpaka akarwara, tokomoira nyagetari ogoteba ng'a ngocha ko ngocha ore komorora gose ngochia ore goshughulika, tokoreti kende. Ba agasira, nonchiete amatanga mpaka okobuta mbutete, mpaka Bono- gesara bakoira chingo. Omwana ocha gotaka togo Ginkogenda amatanga amanene gaki osoro, omosee nkonye igaa, takogenda amatanga amake? Gaki gaki. Eh? Bono noro Nagotebia iga naki, ikaransa ekerogo, Aya, otoerere, tindi goisaransa. tomanye gokwana. Tindi goisaransa. Oyo tari mobisa oo. Osoro ase akoenda amatanga otenenere eredi noo otagete ng'ende? Aye tondama. Nakorama Oyondi gaki tondama. negasi ogokora. Kwani ekero omonto akure amatanga tari amatanga? Bono buna nde iga, nekieni ntari, na ngotinyuomire. Ekero nokebwate na inche nakio nkumete. Abasacha mbare isiko iga tibakonyuoma omonto? Omosacha tari isiko okonyuoma omonto nang'o otanyoreti omosacha? Nang'o na akabande akwo orendete maate abwo ka siringi mbili. Are komanya nkare. Bono, nonye na oyondi naigwe ng'a nache akabogoria ebinto biago korwa maate abwate akaneti. Akangosera sana, akangosera naende Iga torochi ng'a akangosera. akabande akwo gokang'eire kobua. Tiga torore buna ebinto bikoba. Nyasaye nare. Bono esabu ng'agete neye buna intwe abana abasubati b'omochie oyo.